Habe die Ehre und schön, dass ihr da seid zu Foundation, kleine Runden mit mir. Ja, jetzt machen wir da mal Start. Ich muss erst mal wieder gucken. Oh, da können wir das da mal weg da. Ah, schau hier. Oder mal ein bissel größer. Da steht auch nix mehr. Steht noch ein Baum. Ich würd den jetzt einfach mal stehen lassen. Den anderen, den können wir auch stehen lassen. So. Ich hab gar nicht mitgekriegt, dass da so viel jetzt halt weggeballert worden ist. Ich würd mal sagen, nehmen wir das da auch noch. Aber jetzt mal da wohngebietmäßig gucken. So. Ja, die Baum, die können wir stehen lassen. So, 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 so. Jetzt lassen wir das mal angezeigt da, dann sehen, also ich möchte das jetzt mal sehen. Mein Herr, euer Volk steht für ein neues Mandat zur Verfügung. Stände. Runden, ne? Runden brauchen wir dann zum Ausbauen. 61, 114, da werden wir nimmer so viel brauchen. Aber 69. Gehen wir mal auf Arbeiterschaft. Gehen wir auf Arbeiterschaft. Kriegt man da irgendwas dafür? Ja, 10 Klerus und Ding. So. Genau, wir wollten mal unser Zeug optimieren. Unsere Linien. Wie Leute haben wir denn? Einfach mal ein paar Soldaten dazu machen. Oder warte mal, haben wir. Die Waffenschmiede haben wir noch nicht, oder? Doch, haben wir. Ha! Haben wir die Waffenschmiede schon? Haben wir Schwerter auch schon? Ja. Wahrscheinlich. Ich hab grad gemerkt, wir können endlich unsere Soldaten ausrüsten. So, jetzt können wir mal Soldat. Ja, komm, anders. Geht so einfacher. Ja, noch mal drei dazu. Dann schauen wir jetzt mal, was ist jetzt 2, 2, das zeigt mal nicht, oder Lagerhaus. Braucht man noch nicht. Kann man eigentlich Schwerter auch verkaufen? Nee, oder? Nee, okay. Das geht, brauchen wir erst, wenn wir Brauerei haben. Das dauert noch ein bissel. Eventuell macht man da so, die drei da so um, dass wir dann da so die Production Line vom Ding haben. Und dann. Was? Hä? Hä? Ja? Aber warum? Warum machst du das mit mir? Warum machst du sowas mit mir? Mal schauen, was ich da noch einbauen kann. Das sind noch zusätzliche Dinger, ne? So oder? Dann machen wir das einfach so, ne? Das dät sogar gehe. Das dät sogar gar net so doof ausschauen. Ja, 120 haben deswegen. Ja, is gar net aufgefallen. Das is bloß Brunnenzeug. Da fallt mir grad auf. Hat man eigentlich sowas ja da, gell? Items nötigen erstmal. Hä? Da kann ich doch nix annehmen da. Ja, han halt noch e Gebäude daneben. Raumgröße 5. Raumgröße 5. Dann irgendwas brauchen wir noch. Oder mit ohne den. Das bringt mir nix. Nutzererweiterung. Türelement, Hauptgebäude. Machen wir jetzt einfach beide Seiten noch so. Ja. Hallo? Okay, da müssen wir jetzt nur 10 mehr reinkriegen, als wir brauchen. Und dann müssen wir aber schauen, dass wir mal e Kirche bauen irgendwie. Naja, Play müssen wir wieder drucken. Play müssen wir wieder drucken. So, ich möcht auf alle Fälle das mit dem Weizen jetzt mal machen. Heißt, wenn die fertig han, müssen wir alles nochmal umbauen. Wieso haben wir fast kein Holz schon wieder? Meine Fresse, ne? Ich weiß gar nicht, warum wir das da gekauft haben. Haben wir das letztens zum Schluss noch gekauft? Das is nur voll. Nicht. Jetzt gehen wir noch mal jeweils zwei weg grad mal. Passt, das schon Beförderung. Das reicht erstmal. Ja, ich weiß, dass man für die anderen Güter, dass wir das machen können, braucht man Bürger, soweit ich das jetzt gesehen hab. Letztes Mal. Aber ich möcht jetzt erstmal das mit dem Essen und so auf drei richtig kriegen. Weil jetzt haben wir endlich mal Beeren im Überfluss. Endlich mal. Dafür geht uns jetzt Brot aus. Und das ist eben genau das, was wir jetzt regeln müssen. Weil da geht's jetzt richtig rund. Da glaub ich einfach nur die falschen Leute beschäftigt. Bäcker, müsste das sein? Bäcker. Ja, das sind einfach nur. Wo wir haben? Haben eigentlich schon drei, gell? Das Mehl. So, jetzt müssen wir mal schauen. Ruhepause. Aber bevor wir das machen, möcht ich mir einmal das eigentlich anschauen, ob wir es jetzt endlich mal schaffen, oder? Ich glaub, wir müssen mal da jetzt mal, ja, mal Abbau. Hallo? Danke, dass du speicherst. Danke. So, dann wir das mal außer, oder? Bevor das da nicht weg ist, kann man halt nix machen. Ne? Achso, wir können da runter. Was hier da? Bauen. Food. Mache mer. Eingang is so. Macht mer in die Richtung. Oder macht mer die Richtung? Jetzt muss ich emol kurz schauen, wie groß der Ding da is. Das is der Maxkreis. Hoppla. Oh mei. Oh mei Gott. Ja, e bissel weiter uff. Dann kann ich mol so e bissel schauen. Do, do. Ah, do gangert aa oans her dann, ne? So. So. Ungefähr do. Okay, das kann ich mer merke. Ungefähr do. Do war jetzt das, was mer brauchen. E bissel weiter umme is mer grad uffgefallen. So, wenn mer dann nochmal das Erntefeld einzeichnen. Ja, genau, weil dann kann mer do, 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 und in der Mitte, do, wo dann nix is. Ja, do kemmen do die vier dann her und in der Mitte kemmen dann die annern Sachen her. Dann hat mer das Problem schon mal gar nimmer. Und jetzt sehn mer, ob oa Kreis, ob se das schaffen. Aber ich denk mal schon. Ich denk mal schon. Weil das, wenn se das net schaffen, den Kleinen, das is ja e halber Kreis vielleicht. Das war traurig. Die müssten eigentlich aa hinkriegen. Aber die gängen ja immer 100 Jahr zum Sandeln daheim. Kann mer auf unsere Soldaten mal kurz gucken. Teilweise, teilweise. Oh, der hat noch e Schwert. Jetzt wird's richtig. Jetzt haben mer dann richtig Ding. Jetzt können mer dann endlich mal die Militärmission richtig machen. 13 Tag hab ich noch. Die Zeit, die nehmen mer uns aa, weil ich möcht, dass die e bissel ausgebildet han und dass die annern wieder recovered han. Weil die han dann halt einfach fast immer am Struggeln. Schaut's jetzt aus im Wachstum? Ja, das schaffen se wieder net. Ich weiß net, warum. Müsst mer da vielleicht noch e bissel das Wohngebiet erweitern, dass die da noch wohnen können. War vielleicht net schlecht. Jetzt müssen mer mal schauen kurz, bevor die da recht viel weiter gehen. Das müssen mer dann abreißen. Genau. Das passt dann schon. Sagen mer mal Gebäude. Dann kommt einer dazu da. Haben mer noch irgendwas? Wir haben sonst nichts. Wo is denn der Wachturm? Is weit unten wahrscheinlich, ne? Hölzerner Wachturm heißt's. Ja, jetzt alle, ne, Schwert. Wir haben ja genug. So. Jetzt haben mer dann richtig Leit zum, ja. Aber normalerweise müssten se oa großes Ding schaffen. Weil des, du kriegst, was macht, des bringt ja nix. Es bringt ja bloß was, was einer schaffe, also was die drei schaffe kennen, wenn du alle drei drin hast. Jetzt sin mer schon wieder bei 125. Is schon fertig? Nein, noch net. Müssen mer noch ein Ding bauen. Das is belastend. Das is noch net fertig. Das is beides noch net fertig gebaut. So. Dum, du, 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 dum, dum. Ernte. Das is die Ernte. Ein Bote nähert sich eurem Dorf. So. Is des okay? Wenn die fertig sin, dann, was haben wir gesagt? Volk, ne? Meisterwerk, edelsteinbesetztes Kreuz. Die hohe Kleruspracht eines ihrer Denkmale hat einige eurer Dorfbewohner inspiriert und sie möchten zu Ehren dieses Ereignisses ein Meisterwerk, edelsteinbesetztes Kreuz bauen. Optionaler Bonus. Gewinnt +2 Einfluss pro Woche. Weit weg von anderen Gebäuden. Lol. Soll ich sowas auch noch machen? Also Käse haben wir zum Schmeißen. Beeren haben wir zum Schmeißen, nur das Brot langt nicht. Aber das ist, glaub ich, ein Kettenproblem. Milch? Nee. Mehl. Oder bauen wir noch fünf, die dann da hinten her? Da kann man diesen weiter aufsetzen. Vielleicht auch gar nicht so schlecht, ne? Wenn wir da noch ein bisschen Wohngebiet auszeichnen. So. Ja, oder bis wann, bis die da fertig werden. So, jetzt können wir dann gleich unsere Leit wegschicken. Jetzt schicken wir dann so einen richtigen Trupp los. Die wo einfach das richtig fertig machen. Macht es schneller! 2 Tage. Kriegst du halt aber auch nicht wirklich mit, wann der Tag vorbei ist, weil keine Nacht und so ist. Aber wenn ich das spiel, da hätt ich eigentlich schon wieder Lust auf Banished oder so. Wo du mehr Kontrolle über die Wohnhäuser und so hast. Ich tät aber auch gern einen vierten noch hinzurechnen. So. Ich versammle meine Truppen. Truppen bereit machen. Rekrut. Ah, was der da? Obwohl. Schick na mit. Schick na mit. Das ist nicht so. 14 Leit schicken wir los. Der eine ist nur verletzt. Das bringt mir nix, wenn ich den wegschick. Der stirbt mir bloß. Bei den anderen weiß ich zwar nicht, ob er stirbt, aber sehen wir ja dann. Ach, das kann man eigentlich. So, der Odolina, dann der Lanfranc. Odolina, Lanfranc. Ah, halt das. Robaldo. Na, Robaldo. Der da. Oder? Ah, genau. So. Ja, die bauen das jetzt richtig schee ab da. Jetzt lauft das grad schon wieder richtig. Das find ich richtig gut. So. Das is das, auf das wart ma schon die ganze Zeit. Lass ma schauen. Und das is der Eingang da und da, ne? Das ma fast so mache. Bauen. Erntefeld. Oh, Alter, das hab ich aber gut gemacht. Das hab ich aber gut gemacht. Gell? Hab ich gut abgeschätzt. So, die Baustelle, die brauchen ma auf alle Fälle da. Okay, wie schaut's da aus? Is fertig. Oh, da haben ma jetzt 140 bloß. Sogar mehr aus wie Ding. Ah, das, weil ich so hoch gebaut hab wahrscheinlich, ne? Das am Hochbauen is halt aber auch mega busted irgendwie. Da kann ma High Prio setzen, ne? Das is schon wieder so. Das versteh ich aber net. Das sollt halt fertig werden, bevor Ding is. Bevor die nächste Aussaat is. Die machen einfach net fertig. Völlig egal. Ja, das is wieder Aussaat, jetzt hab ich das wieder net fertig. Okay. Ich hoff, dass unsere Wege jetzt schneller han, wenn se jetzt da laufen können und net bloß so laufen. Da müssen ma halt dann die Produktion setzen, der kommt dann da um. Der da sein Feld hat, ne? Das geht ja auch fast. Ja, fast geht's. Aber das passt dann schon, das sieht besser aus, wie's bis jetzt is. Um einiges besser aus, wie's bis jetzt is. Und das is dann schon mega gut. So. Was? Hä? Mit die da. Wir erwarten schlechtes Wetter. Weiß gar net mehr, ich hab doch e Tasten gehabt, da wo ich das umstellen hab können, so. Ach, so war das. Das is wirklich net gut gemacht. Das is wirklich, also mit der mittleren Maustasten, beziehungsweise mit dem Mausradl das machen, is halt einfach echt net gut. Das is echt net gut. So, die han se auch schon fertig. Schau dir das an. Und damit da noch. Jetzt mit da is sie abbauen, was da drin is. Ich hab einfach, ich weiß net, wieso mir so wenig Ding haben. So, da machen ma jetzt e Paus. Und dann machen ma kurz. Ja, wenn ich das net schaff, dann weiß ich's auch net. Machen ma die zwei da weg. Dafür war doch noch was, was ich noch umschalten muss. So. Und dann mal bloß kurz schauen. Schaut schon cool aus irgendwie. Ich muss merken, wo das war. Ungefähr 25. So, dann hammer em widder. Em, em. Er kimmt do her, er kimmt do her. So, wenn jetzt des mol des fertig is, dann kemmen die do her. Des wird abgerissen un kimmt dann so mittiger her. So. Do is noch e Baam. Des is schun super nice so. Also, ich muss halt sagen, mit dem Kreis kann ich halt net perfekt Fläche nutzen. Is halt so. Is die Wahrheit, aber es is halt am bessern zum Eizeichnen so. Dann kenne mer jetzt noch so mache. Bissel anpassen. Na. Muss jetzt eigentlich schun widder voller Kreis sei. Eben, do kenne mer do unten noch. Wenn mer schun dabei sin, macht mer's glei. Macht mer eben so noch emol. Schau, hey, des müsste mer jetzt eigentlich schaffe. So, em macht mer dann noch e bissel anders. Des besser mol schauen, dass des do gemacht wird. Ernte, Ernte, Ernte. Ja, mache mer jetzt do mol. Des nervt mich schun die ganze Zeit. Des is do. Einfach überall. So. Etwas. Immer noch net fertig. Aber unsere Holzfäller, die han ohne Ende beschäftigt gefühlt. Des. Oder e bissel größer mache. Okay, do is nix mehr. Dann kennt's do so langsam mol anfange. Ich glaab, do kenne mer unser Bierbrauerei un so her. Ich weiß noch net so richtig. An Aufforstung macht mer dabei emol so e bissel, dass mer do einfach des net mit dem Holz ausgehen. Okay, mir han do fertig. Wer is do drin? Bald. Bernhard. Bald. Genau, genau. Dominga. Dominga. Oh, wart mol. Dominga. Is weggemacht. Dann kimmt jetzt do, kimmt jetzt Play rei. Eigentlich gehört des ja woanders hin, ne? Bin mer grad so gekommen. Obwohl die des jetzt alle relativ gut geschafft haben, ne? Baue mer noch eins mehr hin. Weizenfarm. Meine Eingänge wieder. Na dann. Mal so. Da kommt High Priori. Des. Oh, wart mal. Muss ich bloß noch mal kurz nemme. Mal des Eck do ausgleiche. Bissel weg do, bissel weg. Ja, kann mit der Straß funktionieren. Okay. Der Vogt ist zurück. Mach einfach nummol. Mach einfach nummol. Okay. Okay, okay. Meine Soldaten waren siegreich. Die Soldaten sind von der Mission zurück. Vier Verwundete hammer. Is irgendwer noch gestorben? Ich glaab net, oder? Zwei, vier, sechs, acht, 10. Nö, keiner is gestorben. Lasst mir meine Leit aa wieder aufhealen, hey. Solang ich kee Kräuterding hab. Apropos, ich kann do schon mal, braucht ma für des, braucht ma en Speicher, braucht ma. Ja, braucht ma Mühle. Des is schon mal sicher. Mal Mühle brauchen. Die Mühle, die ballert ma do hinten eina. Wird pausiert. Wird pausiert. Mühle. Weiß net, sollt ma vielleicht direkt so mache, dass ma nur zwei herbauen kennen. Also, des is so, ey. Mach ma do her. Mach ma lieber do her. Oh, jetzt is do. Mal do kurz schauen. So macht. Dann so. Oder so macht. Oder so. Sieht ma jetzt nimmer, ne? Wie's do is. So is des, ne? So is des. Mach ma. Hab ich dann so? Mir haben den mal so weit um, dass ma do en Weg durch hat. Wie sonst stuckt do is sie. Der Weg, der juckt mich doch net, weil do haben se selber schuld, dass se den schon gebaut haben. Okay. Dann braucht ma Bäckerei. Braucht ma do zwei oder eine? Ja, schon wieder die Frage, ne? Macht ma auf alle Fälle. So, macht ma eine hier. Hey. Ja, das muss ich von der anderen Seite nur schauen. Ja, weiter. Erst do hier bauen. Bauen. Jetzt schauen mer noch, wie mer zwa hier bauen kennen. Ja, genau. Awwer do braucht mer dann noch en Brunnen. So. Okay. Nemmen mer jetzt einfach alle uff. Jetzt kommt das schlechte Wetter. Mir haben einiges an Beeren, einiges an Kas. Milch haben mer aa noch genug zu machen. Puh. Hu, hu, hu. Ja. Also ich hoff, dass mer's dann nächstes Mal sauber, das is schon wieder Hanswurst.de für die Audienz. Erfolg. Fisch. Fisch. Wir sind Fisch. Und dass mer das dann zum Laufen bringen. Mir sehen uns dann morgen bei der nächsten Folge. Wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Mir sehen uns dann morgen. Also, habidere.